Simak informasi peringatan dini BMKG cuaca ekstrim untuk besok Kamis, tanggal 18 Agustus tahun 2022. Berdasarkan BMKG, ada wilayah yang diperkirakan berpotensi terjadi cuaca ekstrim. BMKG menyampaikan, terdapat 5 wilayah Indonesia yang berpotensi terjadi cuaca ekstrim angin kencang besok. Sementara di 15 wilayah lainnya akan terjadi hujan lebat disertai dengan kilat dan angin kencang. Ada juga 2 wilayah yang berpotensi terjadi hujan disertai petir dan angin kencang. Untuk wilayah yang berpotensi angin kencang, Banten, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Sulawesi Barat dan Sulawesi Selatan. Selanjutnya, wilayah berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat petir dan angin kencang, Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Lampung, Jawa Barat, Jawa Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah, Maluku, Papua Barat, dan Papua. Sementara itu, wilayah berpotensi hujan yang dapat disertai kilat petir dan angin kencang, Kepulauan Riau dan Bengkulu.